Manera nos sa ku di parti gobièrnu nos ta support tur lokual ta deporte i den e kaso aki den e vishon di gobièrnu ku nos ta papia di sport tourism unda bo ta trese ekiponan di afó i bo ta trese fanátikonan di afó ta di gran interes i den kolaborashon ku diferente stakeholders entre otro ata, entre otro Lotto pa Deporte, entre otro FFD, ta partnersnan ku ta yuda karga esaki huntu ku Minister di Deporte pa por realisá proyektonan bunita asina. Nos ta kontento ku nos a komprendé alrededor di 38 ekipo, entre otro di Kòrsou, Boneiru, Hulanda, vários ekipo, asta Meksiko ta bai tin su ekiponan na Aruba. Delegashonnan di riba 450 hende lo bai ta na Aruba permanesé pa un siman ku ta kubri e trayekto tambe di sport tourism den e kaso aki. I mas ku klaro nos ker deseá e komishon organisador hopi éksito. Nos ker invitá henter e pueblo di Aruba, e fanaticada ku ta gusta beisbòl, mira riba e sitenan ku nan lo menshoná aki rato unda e weganan ta bai ta durante siman pa asistí i support tambe nos peloteronan, e beisbolistanan tanto di Aruba pero tambe di tur e paisnan ku ta bin kompetí akinan. I mas ku klaro nos hasi e evento aki un selebrashon pa e di terser aña ku nan ta organisando esaki. E 3 añanan ku nos ta bezig, nos ta mira tur aña ku e ta krese tiki pa tiki. Anto ku tur e ayudanan ku nos ta hañando e ta logrando tambe. Nos tambe nos tin e aña aki atrobe nos a tin shete tim di Hulanda ku ta bai bin. Esei ku ta mi ekipo na mes di Future Star Baseball Academy. E ta un proyekto meneer minister a bisa kaba ku tur fe ora nos yega bek e siguiente aña ta kuminsá atrobe. Ya, henter aña ta un proseso ku nos ta bezig kuné. Nos tin un par di kos nobo tambe aña aki. Nos tin un Pro Showcase ku lo tuma lugá dia 8 di òktober na Winston Ballpark ku tur e scoutnan ku ta biniendo di Merka. E aña aki tin mas direkteur ku ta di e scoutnan di Merka ku ta bai bin. Ku esei asina ei nos tin algu nobo den Baseball in Paradise atrobe. Tambe lo tin un Invitational Showcase. Einan ta e hungadónan op uitnodiging di e umpire of umpire di e scoutnan nan so por partisipá den e den e Invitational Showcase pa asina ei tur e hungadónan tur e prospektonan ku ta na Baseball in Paradise ta haña nan chèns pa nan logra nan futuro. Ku loke mi ke bisa, ta spera ku nos por sigui hopi aña mas den éksito. Dia 9 nos tin e abrimentu, e apertura, het openingsdag, lokual lo ta bin bunita, tur e ekiponan ta riba vèlt. Fi dia 10 te ku dia 14, deels 14 anto mihó dicho, tur kaminda rònt di Aruba tin wega di nos hubentut. Dia 14 nos tin e finalnan na Jula Vice y nos lo cera cu un aper ya un band di Aruba mes, Delicious y bini uno bini tur. E habrimento mi ta spera cu hopi di nos cu tin nos mamanan, abuelanan cu nos, trece nan pa nan tambe bin wak nan nieta y nietonan cu ta hunga bala. Nos tin un sorpresa chikito pa nos adulto mayor, como un gift e aña aki cu ta nos ke duna nan adulto mayor na Jula Vice.